Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, guiqlanq, yawshaef khanqsaer hawr-eu muiq-eu daefzir laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf nawmaf-aq, Miqyaer nae tserdov taq-euq heuzir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-eu uqtaf, shawr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer nae mr-euq jaceuq paq-aer ghae-eu garkawv dawqdzawr bimr-eu laer, nawmaf-anr yawzanr-euq lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu yawshaef-eu lafkhoer sheuqur laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr Kalizaq pyeuf-eu ngeur nar-aq, nawr-aq nar-eu gawr-eu jeq hawr-eu naef saqdaq-eu uqmov maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Kali-euq lafkhoer nawq-eu daefzir-aq, khoerdeuq-anr ghaqler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr mirtsaq khoertav jav-eu jeq-eu zaqkhav maqngeur-a. Aerkhawf, khoerdeuq navmaqtser gur-eu gar daefluf-eu mae. Ngar ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq dawq heudawq-anr zale nya. Heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf mirtsaq-euq khoertav jav-eu nuikhanr baqdanae cawv-ir-eu jeq-anr caevdzeur-awr, Miqyaer-euq saevdzeuf tiqkawv lof-aer za-eu gharduq, aqyawf aqdui-anr huiqdui poeqdui dui-eu sarjax dzaqtaq-euq mae laer aertaq-euq mae. 2 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 4. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr-aq mirtsaq khoertav jav-eu buf-ir sov-ir nya-eu jeq navmaqtser gur-eu jawrduq-anr daefluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq Miqyaer lof-aer dur-eu gar mrdzaq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr taf-eu tsawrhaq mae. Nawr-aq mirtsaq khoertav zanrcuini bighae ir-eu naef saqdaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Nawq-eu daefzir-aq, Miqyaer-euq guiqlanq, yawshaef khanqsaer hawr-eu Miqyaer-euq dawr-eu tsaq-eu jeq jan-eu mae. Nawr-aq Kali-euq lafkhoer zawr muiq-eu daefzir anr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq hawsher. Zawr muiq-eu yaerbof uqdzan bof-euq Beqtuvluv heughaq dzeurlaf ngae, guv-eu lafkhoer Yeqsur-anr maqsiq nya laer aer-euq mae. Aerkhawf, aqyawf yawshawr saflar za-euq nar-aq, tiqjeqpaq par ir-euq mae. Aqyawf yawshaef khanqsaer lafkhoer nae Miqyaer-euq daef-eu jeq aqyawf-eu daefzir pawnae byaqdov-euq mae. Hawr-eu aqyawf maqguv ni nuima khaqduq ni dawqmaeq maeq-awr, tsawrhaq 3000 ghaq aerghaqni Yeqsur-anr janlar-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 41-anr guiler nya mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq nae aqyawf-anr lavpar-euq la? Aqyawf Kali-euq lafkhoer ur-eu yawshaef khanqsaer huiq-eu daefzir khoer arnavni muiq-eu nga laer yasiq nya-euq mae. Nawq-eu mawrdo lafkhoer coqdzae-eu jeq maqjav-a, ghaq baq-eu jeq maqjav-a, hawr-eu yawzanr maqjav-a. Aerkhawf, guiqlanq, muiqdui dui-eu jeq, byankuf-eu jeq, hawr-eu yawshaef khanqsaer taef-aer jav-eu mae. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 9 lafkhoer, Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq-eu jeqbir biza-eu laer kurtaq-euq mae. Ghaq baq-awr safdawr ir paq-aer maqngeur-a. Heu-aq Kali-euq lafkhoer nawqnae za-euq daefzir mae. Khoer-aq, nar-eu gawr-eu jeq, naef saqdaq, irsaq saq-eu jeq, hawr-eu shir-eu jeq-anr uvlanr-eu daefzir mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Yeqsur Kali-euq lafkhoer ngamaf-anr bifnaeq laf-euq yawshaef khanqsaer-euq daefzir gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf guiqlanq baw-eu daefzir, muiq-eu daefzir, jawrshar dov-eu daefzir, ghaqler-eu daefzir, ghaqkhav-eu daefzir lafkhoer canluf-eu ma. Ngamaf nawq-euq tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu byankuf-eu jeq mirtsaq khoertav byaqhaw naeq-eu ma. Ngamaf nar-eu gawr-eu jeq, ghaq baq-eu jeq hawr-eu naef saqdaq-anr ghaqler-euq ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngamaf Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawr Kalizaq pyeuf-eu ngeur nar-aq, nawr Miqyaer-anr nae daefle-awr, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu ngeur nar-aq, nawr nar-eu gawr-eu jeq, naef saqdaq hawr-eu gardzaq garkawv-anr ghaqler nya-eu baoq zataq-euq mae. Nawr-aq mirtsaq khoertav jav-eu bof-ir sov-ir nya-awr cawv-ir nya-eu jeq-anr ghaqler jir-euq mae. Nawr-aq gordui dui-eu tiv-anr jawrluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq naef saqdaq navmaqtser huiq-eu jawrduq-anr jawrluf-eu mae. Khoer-aq Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae nawq-eu daefzir lafkhoer keuvle-eu gardzaq garkawv hawr-eu shaqzanq-anr taqguv. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq-eu khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr-aq guiqlanq muiqdui dui-eu jeq, byankuf-eu jeq hawr-eu yawshaef khanqsaer taef-aer jav-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.